Hmo no Hmo no peb cov nus muag peb tau noj ib tsum mov ua ke na. No yog dab tswv thiab nyab nkawd. Thaij rau nej cov uas nyob deb txawv nyob tim ub tim no tib si pom na, hmo no mas peb cov me nus muag peb tau los noj ib tsum mov loj loj li no. Noj qab npaum no. Tais no yog kuv tais. Tais no yog tais Naib tais, tais Naib tus ntxhais tus. Tus no yog ob tug no yog tais Naib ob tug ntxhais lawm. Peb niam tub niam ntxhais lawm. Nej cov nyob hauv teb chaws Amelikas no nej tsis tuaj ces nej tsis tau nrog peb noj na. No yog txiv hluas, txiv hluas Npliaj Tub lub ntees peb tuaj noj mov ua ke no. Tais Mim. Tais Cua, Dab Cai, Yub Niam, Tais Pliab. Kuv tsis tso laij, kuv tso uas kuv thaij no kuv mam muab tso hauv YouTube thiaj khaws cia ntev os. Koj tso Facebook tau mas. Ua los. Ok. Koj tsis mus. No, kuv thaij nej mus. No txiv laus Nyiaj Neeb, txiv laus Nyiaj Neeb yog Tais Pliab tus txiv na. Tais Pliab tus phaj ej na. Ua, yav thaum ub mas zoo nraug kawg os, laus no twb zoo tseem zoo a. Txhob txaj os, txhob txaj os, txhob txaj os. Peb lub rooj mov na, lawv nyob pem na, lawv nyob pem ces.